Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди дэӏуэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Щӏыдодзэ Джэрпэджэж программэр. Тхыдэм лъэужь къыхэзына. Ди нэтынхэм деж куэдрэ дытопсэлъыхь лъэпкъым папщӏэ зи къару щымысхьахэм, ахэм я гъащӏэр къызэрекӏуэкӏам, ӏуэхугъуэфӏу зэфӏахахэм щыгъуазэ ныбжьыщӏэхэр фахудощӏ. Атӏэ апхуэдэу щӏэтщӏри щхьэусыгъуэншэкъым. Псом япэрауэ, ди нэхъыжьыфӏ гуащӏэрыпсэухэр щӏэблэ къытщӏэхъуэм яцӏыхуу къэтэджын щхьэкӏэщ. Нобэрей нэтыным деж и гугъу сщӏыну сыхуейт цӏыху къызэрымыкӏуэ, зи цӏэр фӏыкӏэ куэдым я гум къина, Къэрэшей-Шэрджэс автоном округыр къызэгъэпэщыным зи къару мымащӏэ, щӏэныгъэ хэзылъхьа Къалмыкъ Аслъэнбэч Бабыгу и къуэм. Абы и гъащӏэм и гугъу тщӏыуэ щытмэ, къыжыӏапхъэщ 1103 гъэм февралым и бгъум мэкъумэшыщӏэ унагъуэм къызэрихъухьар. Куэд къигъэщӏэн хущӏэмыхьами, и гъащӏэ кӏэщӏыр зэрыщыту хуигъэфэщащ къэзыухъуреихь цӏыху мэкъумэшыщӏэхэм я гъащӏэр нэхъ псынщӏэ щӏыным, кӏыфӏыгъэм ахэр къыхэшыным. Гурыӏуэгъуэ зэрыхъуащи, ар псэуащ цӏыхугъэмрэ гуапагъэмрэ сыт щыгъуи псом япэ иригъэщу. Апхуэдэ ӏуэху бгъэдыхьэкӏэ зэриӏарагъэнщ бэм, нэхъыжьыфӏу нобэ къытхэтхэм ягу иджыри кӏимыхуу къыщӏинари. Мы илъэс дызэрытым Къэрэшей-Шэрджэс автоном областыщӏэр къызэзэрагъэпэщрэ илъэсищэ ирокъури, Къалмыкъми а ӏуэхум хищӏыхьар ныбжьыщӏэхэм едгъащӏэмэ, игъуэу къызолъытэр. Аслъэнбэч зыхуэдэу щытам, гуащӏэрыпсэухэм я гум имыхужу ищӏам, нэгъуэщӏ гуэрхэми щыгъуазэ дыхуищӏауэ щытащ Къалмыкъ Билали, си гуапэу иджыпсту фи пащхьэ изолъхьэ абырэ сэрэ зэдедгъэкӏуэкӏауэ щыта зэпсэлъэныгъэр. Аращи, соутӏыпщ мэгъыщтэр. Къалмыкъ Аслъэнбэч 1192 гъэм Ботэщей къуажэм къыщалъхуащ. Езыр щӏалэ цӏыкӏуу и адэ-анэм пасэу гу лъатэри, еджэным хуэпабгъэу, еджэным хуабжьу хуэгъэщӏауэ зэрыщытымкӏэ пэщӏэдзэ еджапӏэр Ботэщей деж къыщиухри, Колпашинскэ егъэджакӏуэ училищэм щӏыхьауэ щытащ. Аслъэнбэч и анэ-адэм я гугъу пщӏыуэ щытмэ, цӏыхухэм, гъунэгъухэм пщӏэ зыхуащӏ зэщхьэгъусэхэт. И адэ Бабыгу егъэджакӏуэу лажьэт, и анэ Хьэжрэтхъан удзкӏэ узыфищэ игъэхъужт. Зэрыгурыӏуэгъуэщи, зэщхьэгъусэхэм къэзыухъуреихь цӏыху къызэрыкӏуэхэм яхуэгъэзауэ ӏуэхугъуэфӏ зэфӏахт. Къапщтэмэ, апхуэдэ анэ-адэм дауэ бын ӏей къащӏэхъуэнт? Бабыгурэ Хьэжрэтхъанрэ къуищрэ пхъуитхурэ зэдагъуэтауэ щытащ. Тхуми гъэсэныгъэ тэрэз зэрыхалъхьэным пылъащ зэщхьэгъусэхэр. Я къуэ нэхъыжь Аслъэнбэч зэрыцӏыкӏу лъандэрэ еджэным дихьэхти, къуажэ курыт еджапӏэр ехъулӏэныгъэ хэлъу къызэриухыу, и щӏэныгъэр хигъэхъуэну зэрыхуейр и адэм щыжриӏэм пэрыуэгъу хуэмыхъуу нобэрей Черкесск къалэм къигъэкӏуауэ щытащ. Иужькӏэ, апщыгъуэм Екатеринодар дэт ищхьэ еджапӏэм щӏигъэхьащ. Атӏэ, ди дэӏуэгъухэми наӏуэ зэрыфщыхъуащи, апхуэдэ анэ-адэ зиӏэ, къызыщхьэщыт щӏалэм гъэсэныгъэ нэс, ӏэдэб, нэмыс хэлъу, еджэным хуэпабгъэу къэтэджащ. Аслъэнбэч и адэ Бабыгу езырикӏ и ӏэщӏагъэкӏэ, и щӏэныгъэкӏэ егъэджакӏуэу щыта, пхъащӏэ ӏэзэу щыта. Иджы а Хьэтӏохъущыкъуей къуажэжьым дэса нэхъыжьхэм зэрызжаӏэжамкӏэ, Бабыгу хуабжьу къаруушхуэ хэлъу къаӏуэтэжт. Лӏыгъэу хэлъар, ар лэжьакӏуэу зэрыщытар, абы цӏыхугъэ, адыгагъэ хуабжьу нэсу зэрыхэлъыр Елбыргъэн дэс лэжьакӏуэ-псэуакӏуэ цӏыхухэм телъыджэ ящыхъури, а лӏыжьым и саулыкъукӏэ Бабыгукъуэ жоуэ фӏащауэ щыта. Нобэр къыздэсым Бабыгу и хъыбарыр къыбжаӏэ икӏи Бабыгукъуэкӏэ йоджэ. Адэкӏэ Аслъэнбэч и анэ Хьэжрэтхъан Шэджырей Дармывэхэ япхъуу щыта. Фызыр хуабжьу ӏэзакӏуэу, гынхэр зэхилъхьэу, апхуэдэу лыху-лыпцӏ узыр хущхъуэхэр зэхилъхьэу, пкъынэр абы дэщӏыгъуу уӏэгъэм трилъхьэурэ хуабжьу цӏыхухэм ящхьэпэу щыта, яӏэзэу щыта. Адэкӏэ Аслъэнбэч шыпхъу нэхъыщӏэ иӏа Мыӏуминат жоуэ, езым къыкӏэлъыкӏуэу. Мыӏуминат къыкӏэлъыкӏуэр сэ си адэ Бэчмырзэт. Бэчмырзэ къыкӏэлъыкӏуэр Сэхьид. Сэхьид къыкӏэлъыкӏуэр я шыпхъу нэхъыщӏэ дыдэ Тэӏибэтт. Революцэм и пэ къихуэ зэманым щыгъуэ Къалмыкъ Аслъэнбэч ди Шэрджэсым щыпсэу цӏыху егъэджакӏуэхэм хабжэу щытащ. Ищхьэкӏэ зэрыхэдгъэщащи, абы япэщӏыкӏэ Баталпашэ къалэ училищэр къиухащ. Иужьым Екатеринодар дэт Кубанскэ егъэджакӏуэ семинарым щӏэтӏысхьэжри, минрэ щибгъурэ пщыкӏух гъэ нэгъунэ щеджащ. Ари ехъулӏэныгъэ хэлъу къыщиухым, я къуажэ еджапӏэм егъэджакӏуэу игъэзэжри, илъэскӏи щылэжьащ. Арами, абыкӏэ и лэжьыгъэ гъуэгур къигъэувыӏакъым, атӏэ адыгэ тхьэмыщкӏэу псэухэр кӏыфӏыгъэм адэкӏэ къызэрыхишыным хущӏэкъуащ. Зэманхэр макӏуэри, щӏалэм и зэфӏэкӏхэм и щхьэкӏэ тетхэм гу къылъатэ. Ауэрэ, етӏуанэ, ещанэ съездхэу Советым иригъэкӏуэкӏахэм Аслъэнбэч жыджэру хэтащ. Пӏалъэ кӏэщӏкӏи я жылэм зызыхъумэжыну гуп цӏыкӏу къыщызэригъэпэщащ. Тхыдэм дриплъэжмэ, наӏуэ тхуохъу а илъэсхэр шынагъуэу зэрыщытар. Арами, мы адыгэлӏым и ӏуэхухэр зэман къагъэлъэгъуам зэрызэфӏихынум хущӏэкъуащ. Дауэрэ мысакъами, минрэ щибгъурэ пщыкӏуий гъэм и бжьыхьэм Деникиным и контрразведкэм Къалмыкъыр ӏэрубыд ищӏащ, ауэ, дауэ ямыхъумами, зэман тримыгъэкӏыу къафӏыщӏэпхъуэжащ. Икӏи хужьхэм, нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, белогвардейцхэм я бэныныр нэхъри щӏигъэхуэбжьащ. Минрэ щибгъурэ тӏощӏ гъэм и апрелым и кӏэхэм Баталпашинскэ отделым и съезд зэхашари я ӏуэхур зытетым тепсэлъыхьащ, ипэкӏэ ящӏэн хуейхэри ягъэбелджылащ. Нэхъыщхьэ дыдэу съездым хэтахэм къапэщылътэр пщэрылъ къащтахэр зыгъэзэщӏэну пашэхэр гъэнэӏуэнрат. Абдежым Къалмыкъыр къалэ ревкомым и унафэщӏым и къуэдзэу ӏэӏэткӏэ хахауэ щытащ. А гъэ дыдэм и бжьыхьэм Аслъэнбэч Кубань областым и парткомым и къалэ отделым и заведующэм и ӏэнатӏэр къыщыхуагъэфащэм еувалӏэри, ари пылъхьэншэу игъэзэщӏащ. Къыхэгъэщыпхъэщ, дэнэ щымылэжьами, сыт щыгъуи мы лӏым и зэманыр зэрыщыту хухихащ, хуигъэфэщащ къэзыухъуреихь цӏыхухэм я щыӏэкӏэ-псэукӏэр егъэфӏэкӏуэным, бэлыхьу ятелъыр ящхьэщыхыным. Псэуащ цӏыхугъэмрэ гуапагъэмрэ псом япэ иригъэщу. Минрэ щибгъурэ тӏощӏрэ зы гъэм и ноябрым щыгъуэ Къэрэшей, Шэрджэс лъэпкъхэм зэхэту съезд ирагъэкӏуэкӏам Къэрэшей-Шэрджэс автоном область къызэрызэрагъэпэщынум хуэгъэзауэ лӏыкӏуэ къызэрагъэпэщам Аслъэнбэчи хагъэхьауэ щытащ икӏи бгырыс мэкъумэшыщӏэхэм я лъэӏур ягъэзащӏэкӏэрэ минрэ щибгъурэ тӏощӏрэ тӏу гъэм и январым и пэм ВЦИК-м декрет къищтащ Къэрэшей-Шэрджэс автоном область зэращӏым хуэгъэзауэ. Мыр тыншу зэфӏэха хъунымкӏэ мы лӏым и къару къуагъ ищӏакъым, и чэнджэщхэр лӏыкӏуэ гупым ярихьэлӏэ зэпытурэ къекӏуэкӏащ. Къалмыкъыр дэнэ щымылэжьами, сыт щыгъуэ зэмани пщэрылъ къыхуащӏар и кӏэм зэрынигъэсынум хущӏэкъуурэ и ӏэнатӏэм пэрытащ. Иджы, наӏуэ зэрытхуэхъуащи, адыгэлӏым и гъащӏэр кӏэщӏ хъуами, куэд хузэфӏэкӏащ. Минрэ щибгъурэ и гъэм ипэкӏэ къызэрыдгъэлъэгъуауэ, пэщӏэдзэ еджапӏэр Ботэщей дей къиухри, мыдей къакӏуэри, мыдеж егъэджакӏуэ училищэр минрэ щибгъурэ пщыкӏущ гъэм къиухауэ щыта, ехъулӏэныгъэ хэлъу. Иджы апхуэдэу егъэджакӏуэ нагъыщэр иӏыгъыу адэянэм и пащхьэм ихьэжри, Фыхуеймэ иджырикӏ си щӏэныгъэм хэзгъэхъуэнщ, фыхуеймэ егъэджакӏуэу сылэжьэнщ, жери апхуэдэу и чэнджэщ адэянэм щарихьэлӏэм щыгъуэ, дэ дыарэзыщ, дигукӏи ди псэкӏи дыпхуэразыщ, адэкӏэ уи еджэным пэпщӏмэ тфӏэфӏщ щажаӏэм щыгъуэ, еуэри Куэшмэзыкъуейт, адыгэкӏэ Екатеринодар зэреджэри. Екатеринодар кӏуэри абдежым егъэджакӏуэ семинарием илъэситхукӏэ щӏыхьа. Илъэсихукӏэ щӏыхьэри, а зэманым и кӏуэцӏым хуабжьу фӏыуэ ехъулӏэныгъэ хэлъу еджурэ, Абдежым Адыгейм щыщу мис мы Урысей пащтыхьыжьым цӏыхубэр дэкъузауэ зэриӏыгъыр, псэукӏэ кӏыфӏыгъэм зэрыщиӏыгъыр, ауэдэ псэукӏэ, ауэдэ тхьэмыщкӏагъэ зытелъхэр зигу темыхуэ, абы щӏэбэныну, гъащӏэщӏэм щӏэхъуэпсу къыдеджэ и ныбжьэгъу, и акъылэгъухэр адыгейхэм ящыщу ныбжьэгъу куэд къыхуэхъуауэ щыта. Апхуэдэхэщ, псалъэм и хьэтыркӏэ, Цей Нурий, итӏанэ Акурат, Къарэбатыр, Щоджэн Мос. Мис иджы апхуэдэурэ ахэрикӏ, Аслъэнбэчикӏ зэакъылэгъу, зэдэлэжьэгъу, абдеж щыхъури, минрэ щибгъурэ пщыкӏух гъэ нэгъунэ еджэри, ехъулӏэныгъэ иӏэу къызэриухамкӏэ тхылъ плъыжь нагъыщэ къратри къэкӏуэжауэ щыта. Езым и щӏэныгъэкӏэ урысрэ есэпрэкӏэ иригъаджэу егъэджакӏуэу къэкӏуэжри, япэ щӏыкӏэ адэянэм и пащхьэ къихьэжа, къиуха нэужь еджэныр. И Хьэтӏэхъущыкъуей пэщӏэдзэ школым урысыбзэрэ есэпрэкӏэ абдеж иригъэджа еджакӏуэ цӏыкӏухэр. Итӏанэ минрэ щибгъурэ пщыкӏух гъэр иухауэ мыдеж къаша. Горскэ ревкомым и унафэщӏым и дамэщӏэту мыдей трагъэхьа. Минрэ щибгъурэ пщыкӏубл гъэм. Иджы апхуэдэу минрэ щибгъурэ тӏощӏрэ зырэ гъэм январым. И зым Елбыргъэн деж зэхыхьахэу щыта къуажэ 92-м къикӏа лӏыкӏуэ зэхуэс, съезд, япэрей зэхуэс, япэрей съезд жоуэ Елбыргъэн, Зеикъуэ къуажапщэм и сэмэгурабгъумкӏэ щыт адрыщӏым тет еджапӏэм и деж къызэӏуахри, абдежым махуитӏкӏэ екӏуэкӏа пэкӏум лӏыкӏуэхэм унафэ къахьауэ щыта Къэрэшей-Шэрджэс зэгуэт власть къызэрагъэпэщыну. Абдежым Москва ЦИК-м кӏуэуэ а тхылъыр зыхьыным яхэт лӏыщхьэхэм щыщу Аслъэнбэч къагъэлъэгъуауэ щыта. Апхуэдэу пэкӏур иухщ, тхылъыр ягъэхьэзырри, Москва кӏуэну лӏыкӏуэхэм яхэту Аслъэнбэчи ядэкӏуэри, абдежым ЦИК-м декрет къихьауэ щыта январым и 7-м 1792 гъэм Шэрджэс къалэр и къалащхьэу Къэрэшей-Шэрджэс зэгуэт автоном область къызэрагъэпэщыну. Икӏи куэд темыкӏыу ЦИК-м и унафэр къахьри къэкӏуэжахэу щыта. Абы иужькӏэ езыр хуабжьу мис граждан зауэм зимылъхьэж жыхуаӏэм хуэдэу хэта. Апхуэдэу Горскэ ревкомым и дамэщӏэту лажьэурэ граждан зауэр къежьэри граждан зауэм 1770, 1770 гъэ нэгъунэкӏэ абы хэта. 1790 гъэм мыбдеж къежьауэ щыта совет властыр ямыгъэув щӏыкӏэ наркомзем жоуэ Ищхъэрэ Кавказым щӏыгур районировать ящӏу, район-районкӏэ ягуэшу, абы мы Бэтӏал-Пэщэ ревкомым и отделым и деж щӏыгухэр ди хэгъуэгум дей районхурэ гуэшыным и унафэщӏу Аслъэнбэч трагъэхьауэ щыта. Апхуэдэу нтӏэ совет властыр мы ди хэгъуэгум щагъэувщ 1791 гъэм Къэрэшей-Шэрджэс автоном областыр къызэрагъэпэщри, иджы абы хузэфӏэкӏауэ щыта къэрал мылъкукӏэ адыгэ къуажэм дэс щӏыгуншэ унагъуэхэм ящыщхэр къуажэхэм къахэкӏыурэ щӏынэщӏхэм ягъэкӏуэну. Иджы апхуэдэу Бэралъкъырикӏ, адрей Вакӏуэжылэрикӏ, Адыгэ хьэблэрикӏ, адрей Абазакт жоуэ арикӏ Абазэ къуажэщ, ауэ автоном областыр щызэрагъэпэщыным щыгъуэ ирикъутэкъыми, арикӏ ирагъэкуэшыкӏри абдеж ягъэтӏысауэ щыта. Абы иужькӏэ мис джа Беслъэней, адэ Инжыджышхуэ узэпрыкӏмэ, а къутыр 1702 гъэм Столыпин яритауэ щыта а щӏыгур. Хутор Фроловскэ, урыс къэзакъ мыбыкӏэ къэӏэпхъуэхэм Столыпин 1702 гъэм яритауэ щыта. Икӏи Фроловскэрикӏ, Грязнэрикӏ, Японскэрикӏ, Чохракърикӏ ахэр абы яйуэ щыта. Иджы Аслъэнбэч апхуэдэу Ищхъэрэ Кавказым и наркомземым и къуэдамэу мы Къэрэшей-Шэрджэсым къыщызэрагъэпэщам и унафэщӏу щытехьам къыщыщӏидзэри, къутыриплӏыр Шэрджэс автоном область 1794 гъэм ЦИК-м дей езыр член ЦИК СССР-у щытти, 1794 гъэм Москва кӏуэри ЦИК-м и председатель и унафэщӏ Калинин елъэӏуауэ щыта тхылъкӏэ зыхуигъазэри. Мыбдежым адыгэхэм я зэхуэс, я пэкӏу, я съезд абы къыщахьа унафэм и тхыгъэр иӏыгъыу кӏуэри, 1794 гъэм зэрыжысӏауэ Шэрджэс автоном область къызэрагъэпэщри, иджы абы а къутыриплӏри мыбы къыхыхьауэ щыта. Билали и псалъэм къызэрыхэщащи, Аслъэнбэч и гъащӏэр кӏэщӏ хъуами, ар сыт щыгъуи цӏыхухэм я зэӏузэпэщыр егъэфӏэкӏуэным хущӏэкъуурэ псэуащ, икӏи наӏуэ зэрыхъуащи, куэд хузэфӏэкӏащ. Гъащӏэм къызэдогъуэгурыкӏуэ фыгъуэнри ижэнри. Дауикӏ, цӏыхум уефӏэкӏмэ, ӏэмал имыӏэу къыкъуэкӏынущ ар зигу темыхуэни. Аслъэнбэчи апхуэдэ жагъуэгъухэр къыхукъуэкӏащ, зэман текӏри ахэм яӏэщӏэкӏуэдащ. Аслъэнбэч 1794 гъэм мартым и 7-м мис джа а къутырхэм я деж къикӏыжу, а къутырхэм я деж абы я къутырдэсхэм япсэлъахуу, ягурыӏуахуу, псэукӏэщӏэм зыхуей-зыхуэныкъуэхэр ящӏэупщӏэщ, зэрагъэцӏыхущ, апхуэдэурэ зэпсэлъэныгъэ, зэгурыӏуэныгъэ зэдрагъэкӏуэкӏри, махуэм абы къикӏыжу, еуэри Беслъэней къуажэкӏэм къынэсауэ абдежым Джэгуакӏуэ Саид, Мыжей Саид жаӏэ, ауэ езыр Джэгуакӏуэ Саид, адыгэхэм де апхуэдэт. Мыжей жамыӏэу Джэгуакӏуэ Сэхьид. Ар къыбгъэдыхьэри, мо тешанкӏэр мо лӏыжьыр къыщыбгъэдыхьэм щыгъуэ, Сэхьид и ныбжьыр апщыгъуэм илъэс хыщӏрэ тхурэ блыщӏхэм итт. Иджы апхуэдэу а Сэхьид мыпхуэдэу жиӏа, хьэгъуэлӏыгъуэ щыӏэщ, мыпхуэдэ унагъуэм дей абы фыкъикӏыжу фыкъызэрыкӏуэнур, мы къуажэр къызэвнэкӏыу фызэрыкӏуэжынур и хъыбар дыцӏыхути, мыпхуэдэу сыкъагъэкӏуа, хьэгъуэлӏыгъуэм фынеблагъэу ерыскъы ӏэнэ сэ сщӏэмыгъуэ хъерым дей бисымлыхь фщӏыну жари, Сэхьид ар къыщыжриӏэм щыгъуэ, Аслъэнбэч жери, уэрей дынеблэгъэнкӏэ, хьэразы къыфхухъу, бэрэчэт бесын, яхуищӏри, иджы апхуэдэу унагъуэм еблэгъа. Унагъуэм дэ еблагъэри, сэ сщӏэрэ, абы и цеяпхъэр зыщихщ, и пыӏэр щхьэрихри, щӏыхьа нэхъыжьхэр здыщӏэсым. Ирагъэблагъэри, абдежым бисымлыхь ищӏщ, зэщӏэупщӏэхэщ, зэпсалъэхэри Зэман кӏэщӏкӏэ абдей къыщӏэкӏыжа Шыгухур Снулин жэуэ ису, Шэрджэс областым и судым и къуэдзэ Санглибаев Мухьэмэд жэуэ ар и гъусэу, а щым язым зыгуэрэ зэплъэкӏри къалъэгъуа. Иджы ахэр къыздынэсам де Беслъэней сэнтхым гъуэгубгъум де зы мэлыхъуэ лӏыжь тетт, мэл тӏэкӏу игъэхъууи, Мо тешанкӏэр къыздэкӏуэм шууих хъууэ тешанкӏэм и гупэм къилъадэщ, кӏэрахъуэр кърахщ, мобыхэм Аслъэнбэчикӏ, модрей и гъусахэмикӏ шэхэр къытрагъэлъалъэри, абдежым яукӏри, ахэр зыукӏахэм я унагъуэцӏэхэр соцӏыху. Нэрыбгихми хьыкумыр ящӏа, зырызу. Ауэ абыхэм я унагъуэцӏэхэр нобэ жысӏэжкӏэ, ар цӏыху зэщыхъуэ, сэ сщӏэмыгъуэр акъыл зэщыхъуэ абы тхуейкъым. Ауэ иджы абдежым яукӏри мо шэ фочауэ макъ а Къылыш къуажэ лъэгум дэс Къардэнхэ я нысэишыжу махуэм мо зэхэуэ шэ макъ, фоч макъыр щызэхахым щыгъуэ зы шу шууитӏ мо джэгум хэкӏри кӏуахэ. Кӏуэри Хьэдэ гуузу щыри щылъщ, Аслъэнбэч и щхьэр фӏаущэбыкӏа, пари хэмыцӏыхукӏыжыну. Иджыри зэ къытезгъэзэжынщи, етӏощӏанэ гъэхэм икухэм областыщӏэ къызэрагъэпэщам, мы гъэм илъэсищэ ирикъум и экономикэр зэфӏэгъэувэжыным, зиужьыным хуэгъэзауэ ӏуэхуфӏ куэд зэфӏихащ мы адыгэлӏ къызэрымыкӏуэм. Абы и хэлъхьэныгъэфӏхэр, и егугъуныгъэр и щхьэкӏэ тетхэм ӏуэхум къыхалъытэри, 1132 гъэм Аслъэнбэч Къэрэшей-Шэрджэсым и облисполкомым и унафэщӏым и къуэдзэу ягъэуващ, уеблэмэ хущӏыхьащ Совет Союзышхуэм и ЦИК-м хэтыни. Пэжыр жытӏэнщи, Къалмыкъ Аслъэнбэч Бабыгу и къуэр революцэ нэужьым гъащӏэщӏэ яухуэну ирагъэжьам хуабжьу зыщымысхьыжу щӏэбэнащ. Арами, абы и жагъуэгъухэм тыншу лъэбакъуэ ирагъэчакъым, сыт щыгъуи пэрыуэгъу къыхуэхъу зэпытащ. Нэхъ гущӏыхьэ хъур аращи, адыгэлӏ къызэрымыкӏуэм и гъащӏэр кӏэщӏ дыдэ а щӏэпхъаджащӏэхэм ящӏын яхузэфӏэкӏащ. Къалмыкъ Аслъэнбэч хущӏыхьакъым, уеблэмэ пщэрылъ зыхуищӏам и ныкъуэри къигъэзэщӏэжын. Дэ шэч къызытедмыхьэжыр аращи, иджыри лэжьыгъэфӏ куэд ди адыгэ лъэпкъым, нэгъуэщӏ бгырысхэми яхуищӏэфынут. Къалмыкъыр 1153 гъэм и март мазэм щӏэпхъаджащӏэ гупым яӏэщӏэкӏуэдауэ щытащ. Апхуэдэу Аслъэнбэч и гъащӏэ кӏэщӏ хъуами, егугъуныгъэу, цӏыхугъэу, ныбжьэгъугъэу хэлъар цӏыхубэм ягу ихужкъым. Абы и щапхъэу къэдгъэлъэгъуэфынущ мы лӏыр къыздалъхуа къуажэм дэт курыт еджапӏэм и цӏэр зэрыфӏащыжар, абдежращ езыри здыщӏалъхьэжари. Федэӏуащ Джэрпэджэж программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Адзын Азэмэтщ, звукорежиссёрыр Ажий Муратщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит.